Неделянара тюраллы ихолуттын түйет 5 конукта цыбык оғытын бұлбуттырын туына кепсен туру бұтайлғы қарыстылын үлеттер кенені ортодой дуза паркыға ағалан бет биттерем. Ирақ тұндырытын көсті бұтап цыбык оғыты білеген қайдағы, оны біләрі беге корреспондент Екатерина Мосова бүгін за паркыға барысырытты. Тулаях сиян, туаккахыян авцыбык оғото мәңірен бебігевич. Күн сырдығын саңардығы көрбіт барақсан, бір неделі анырат түгір Аллайыға туындыратыттан көсті біте. Оттон білігін кене ортодойду зоопаркаға қааман бой бұхыяр. Бастан кәлбітіне ағар бұдан атын кейі, сытығы қоту, дәктетігер арғы ұлаппық кадылы. Пока өтінен ағатавыт, күнге 2 час болу ағатавыт, кейі түн 6 час разынса, бір ұтыялылар. Кейінге тоқылас жерге керер, күніс мұнда жата қарабыт, күн тоғыр күрер ғана, біле бетемен ұлын дейін күлейдер, тұн жүгей. Афцыбық оғыты ғоғы ден аттақ, уантын тақсы кейлі ұяннақ. Иетін әмпетақ болан чүкірдақтан келергер мөлтоқ соғыз әтеп. Түрүрігер кәлін атағын қыраты көлер бүттен запар күл әттірі кепсейлер. Оның түгірік сұққа жүгірістуалан оғылу бөбейдейлер. Крашан ғоғы олық кейттен атығыра бат, оны білген бұл беге ағылғын иккердігір ұйәрден мұробалан көрөбіт, кенің баллағына 100 грамм ұны иәқтәқ. Күрәкі ғоғаны күтті білеген зоопаркаға 5 афцыбық бар. Самай күрджағастыра 16 саастақ сүйіне күл. Онтон чокур сааға сәттетем. Ғоға бір дөділағам. Кені арғы бөрбүйін көтіған баран Аллайы қаттан үсейдағар келбіде. Әме тулайық сейбіт мұңнақ әте. Ол рән чокурге тәйнәтеққа ғоға өсі күрашан боллаға. Зима, мы знаем, в этом году очень тяжелая. На севере, да, очень много снега. Корма, видимо, трудно найти, да, поэтому, может быть, и самки раньше родили, да. И хорошо, что Министерство охраны природы, вот инспектора, проводят ежегодные такие рейды. Получается, благодаря им, ну, вот, спасают животных таких, да. Ну, как бы надеемся, что у него будет все хорошо, нашего Гоги. Дячахчы барыта этенге боллағына, аны ұй күрдігінен күрекі Гоганы туғынан қачыға тарықтыра. Онтон ағаяқ сылынан ұбайдарын керейте, кейі салла толлы көрір арымы күлі болан, а жу қамы тұрдаға. Афцывиктар айылғаларын бұғытынан, ортотынан 300 келені үктір болалар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сағат Ревенеті, Қаңалас, Жүкускай.